4 grudnia Barburka, niech żyje nam górniczy stan. Proszę Państwa, 4 razy, ile? Po 800 gramów, nie? Mniej więcej 3 razy, co daje nam 2,5 kg golona. Rok temu, przypominam, było 3 kg w dwóch, ale kuchnia fusion, czyli sajgonki z golonki, zarymowało się nawet, czyli koszmar Hajera i grubiorze spadają ze stołków. Rękawiczki. To jest marchew i ja ją będę obierał. O, Daria obiera cebulę. Przyszedłem Państwu nagrać kotki, bo internet kocha kotki. Sheldon i Bazinga. O, jakie słodkie. Tak. Siup! To nasz farsz będzie. I por. And the golones goes to the oven for like 30 minutes. Kurwa. Słuchaj, bo tak tyle nie wejdzie. Nie wejdzie jednak. Sojowo zouza soy sos. Tak. Ja daję na oko sosu, ale ja lubię sos sojowy. To bym dała więcej, ale może inni nie lubią. Według mnie, nie wiem, bo sajgonki robię po raz pierwszy. Tak wystarczy. Warzywa trochę zmiękły, że nie będą surowe. A potem jak je wrzucimy na olej, to się uchrupczą. Takie nowe słowo. Aha. Wow! I kamera za 1800. Shit, do piekarnika. Ale patrzcie jak odchodzi. Ouu! Tylko gorąco. O kurde. Dobra? Dobra. Ale wypadło. No. To jest nasz farsz do sajgonek. No mięso się rozpala po prostu. Tu. I Jest tu ja filong sajgonkowy. I oto smola. Dobra, widzowie, dałam czosnek. Dałam trochę papryki wędzonej, mielonej, bo lubię. Użyjemy takiej soli. Jezus. Czarno sól z wąglo. No, po śląsku. Z hołdy Charlotta. Yeah. Papryka ostra mielona. Ciutkę. I chili. Też trochę. To kruszę w rękach po prostu. I daję tego bardzo, bardzo mało. Bo to jest mega, mega ostre. W sensie mało. No na jedną taką dam. I jeszcze trochę sosu sojowego. Spragnionych napoić. Bęk. Co to jest? Papier ryżowy. Ja się dzisiaj doedukowałam na szybko, że żeby robić sajgonki, to trzeba zamoczyć papier w bardzo ciepłej wodzie, ale nie gorącej. Więc trochę go podtapiamy. Tak jak się kiedyś z rodzeństwem bawiliście, ale ostatecznie ich wyciągaliście z wody. No i w momencie, kiedy on się robi taki miękki i elastyczny, bo to jest ważne, on musi być elastyczny, widzowie. Kładziecie na miękkiej powierzchni nadal, bo się przyklei. I się przyklei i będzie do dupy. Musisz być elastyczny jak górnik do końca 2030 roku na rynku pracy. I teraz tak, bierzecie sobie farsz. I tyle ile chcecie. Mniej, więcej. Tak o.
układacie sobie to ładnie, zbijacie. I co jest kluczowe? Robicie zakładki. Aha! Jedna zakładka, Daria druga tak opowiada, zakładka jakby to robiła kiedyś wcześniej. Pa. i zawijacie. No O, jak rolada. No jak rolada, a było jakie burrito małe. I macie sajgonkę. Ja mam pytanie, Aha. przepraszam, ja mam pytanie, czy w ten oto sposób można zrobić także polskie danie krokiet? Nie. No i prześwietliłeś, chłopie, cały film. Nic nie Chyba wyszło. będzie. Dobra. I tak? No, bardzo ładnie. O, i teraz nabieram. Formuję tu No, zrób trochę większy odstęp tutaj, żebyś miał. No, bardzo ładnie. wała. I Bardzo ładnie. I połóż tak, żeby się nie stykały, bo się skleją. Nie Mój- stykaj końcówkami. mój pierwszy prywatny sajgonek. Hopie, ty, ale to są taszyntuchy. I no jakieś użyte. Ja pokażę wam po radzionkowsku jak się robi. Bo ja mam w książce takiej kucharskiej, wiesz, tej takiej poplamionej fes i tak dalej. Ja mam tam napisany Jak robi? przepis sajgolonka po cidrowsku. Do jednej ręki wziąć, nie? O kurwa. A tak my taką fes dajemy, nie? I co jest najlepsze w tej sajgolence po cidrowsku? Że trzeba tak trochę nacharać, ciul. I uwaga. Tak? Tu, cyk, Mhm. delikatnie. Tu tak zacieplujemy, taką gardina. O, tu. O, tak, nie? Tak, o. Mhm. I prawda, znak krzyża, wiadomo, bo to musi być zdrowe. I proszę Państwa, teraz normalnie ruchem kulisto-zwrotnym. Ale żeś konga. Ale patrz jaka żyła! Mhm. 1 kWh. To jest dlaczego to nie jest podsmażone? Słyszałem, że takie też się je. Je. No nie wiem, no. Je się. Spring rollsy w samym zobaczmy. takim papierze. Kurwa, ciągnie. Daj gryza. Wolałbym podsmażone. Ognia. I to ma być 1-2 minuty z jednej strony. Zaczęłam palca boleć. Golonko, sajgonka, czyli Sajgolonka. sajgolonka. Miękkie niczym pierś niewieścia. Tradycyjne śląskie danie z karczmy piwnej na Barburce. Nie wyczymia.